Tin ora, trastorno mental por duna un ser humano hopi miedo. Bo ta pensa ku bo a pèrdè kontrol di bo mente i ta parse ku nada no ta kuadra ku realidat. E por duna bo e sentimentu di mira bo bida draai riba un autopilot, unda ku abo tin kasi nada di kontrol riba dje. Hopi bes nos ta neglishá kasi nos no ta papia mes riba e tópiko di salud mental. Trastorno mental por bati na porta di un ser humano na diferente manera. Den e historia aki, nos lo skucha kon problemanan familiar i trouma ku pèrdida di un ser kerí ta krea trastorno mental pa un hóben. Un hóben ku a tuma e kurashi pa buska ayudo pa yuda su mes i salba su bienestar mental. Un hóben ku apesar di tur problema ku el a pasa den den su bida, ta lucha tur dia pa ta e mihor vershon di su mes. No ta semper situashonnan den bida ta fásil, pero si nos tuma kontrol i informá i eduká nos mes, nos por yega na e ayudo profeshonal pa salbaguardiá nos salud mental. Mi ta hopi agradecido na Jerry na su amistad pasobra den tur cos e ta un voorbeeldfunctie. Sorry.